Karp, aasta lõpp on käes, selle hooaja poole mängud on mängitud. Kuidas see sulle mänedžerina tundus, see esimene pool? No on olnud huvitav aasta, et kogu see aasta on olnud huvitav ja tegelikult on palju väga head, mis oli võib-olla palju, isegi parem kui ootasime. Samas, no kuigi ka tänane mäng ei olnud ju lõppkokkuvõttes üldse hull, siis muidugi no, sellele esimesele poolele nagu lõpule paneb väikse pitseri ikkagi Pubala ära minek. Ma arvan, Kajupanga vigastest saame üle, et üldjoontes ikkagi väga positiivne. Mis meeskonna on plaanis on aastavahetusel? Meeskond hoiab kokku, võtab uue aasta koos vastu. No esiteks täna peale mängu lähme ja sööme ühe ühise lõunasöögi või õhtusöögi. Ja ma tean, et mängijad siis saavad 3 päeva lausa vabaks ja pärast seda jälle kokku ja tegutsema. Leidub sul mõni hea sõna sponsorite toetajate fännide jaoks? No, kui ma saaks kõik need sõnad ära öelda, mis mul on toetajatele ja fännidele öelda, siis meil läheks pikalt. Lühidalt ikkagi ongi väga keeruline on täit tänu nagu välja näidata, et ilma nendeta ei ole võimalik ja oleks ka mõtetu seda kõike teha. Olgu, soovime meeskonnale head aasta lõppu ja veel paremat tulevat uut. Suur tänu!